Isifo i-COVID-19. Ukuphelisa nini ukuzahlukanisa? Nokokuba isifo i-COVID-19 simandundu kancinane, ungabosulela abanye abantu ngexesha ugula okanye usiba ngcono kwisifo i-COVID-19. Yiyo loo nto kubalulekile ukwazi ukuba kuphela nini ukuzahlukanisa ngokukhuselekileyo. Zintathu izinto ekufuneka zenzekile kuwe ukuze uphelise ukuzahlukanisa ekhaya xa unesifo se-COVID-19 esimandundu kancinane. Kufuneka ungabi nazo iimpawu, okanye kufuneka ungenawo umkhuhlane kangangeentsuku ezintathu ungasebenzisanga mayeza okuthoba amaqondo obushushu. Kwaye kufuneka ube kukuzahlukanisa kangangeentsuku ezili-14 kuqalela xa wawuqale ukuba neempawu okanye kuvavanyo lakho lokuqala oluqinisekileyo. Ukuzahlukanisa kwakho kwindawo esisibhedlele kwisifo i-COVID-19 emandundu kakhulu ukuya kwesibukhali kuxhomekeke kwimeko yempilo yakho. Kufuneka kwenzeke izinto ezintathu jikelele ukuphelisa ukuzahlukanisa kwakho kwindawo esisibhedlele. Kufuneka ungabi namkhuhlane kangangeentsuku ezintathu kungakhange kusetyenziswe amayeza okuthoba amaqondo obushushu. Kwaye iimpawu zakho kufuneka zibe zicacile. Kwaye kufuneka ube kukuzahlukanisa kangangeentsuku ezili-14 emva kokuba uzinzile empilweni. Khumbula ukuba kuthatha ixesha ukuphila kwisifo i-COVID-19. Phelisa ukuzahlukanisa ngokukhuselekileyo. Hlala ukhathalela impilo yakho. Nqanda usulelo. Thintela isifo i-COVID-19. Iimpilo zethu zisezandleni zethu.